Mingkuta sadarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis nomor lapatan hasitolu sadaun ni debata dohot topik ulahon ma'uhum dohot hasitongan atau lakukanlah keadilan dan kebenaran. Mari demahita sian buku ede nomor 10 sada ayat sada dohot 5 ahama ede honokku. Ama ene honokku asa pujioku ale Tuhan debataku sayuru biau gugu ai dan terpajojorau asini roham diau alani hupu jiho tumarigu alido sai sungguh lima rohaku pasang apon goarmi Marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni todi porbadia na tumapalangit dot tanoon amen nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma manangaha na denggan jala manangaha na niluluan ni Jehovah sian ho ima na mangulahon uhum sabing dot holong ni roha di habasaon jalamar pangalaho hasrepon maradopon debatam haleluya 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 haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata asima roham dihami aidang tarbahen hami mabahen manang aha molo soho dongan nami dibaheni sailehon ma dihami roha banua gijang asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomani roham say dongani mahami asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita sian bukwede 440 ayat sada dung Tuhan Yesus. Dung Tuhan Yesus Nampunaan songgok damena biarulah tari pargogo kolunai nasa dosamu nang saidoi
Pangihon ma patik ni debata di minggutta sadarion, ima sian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ai hona uhumna dosogot akkana marsineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang kita olo mamurai manang mamulon-mulon manang maruja-rujan naroa manang mangaci marhite-hite guarni debata ai denatar sosak dohot di tangiang dohot di puji-pujian do sidohonon guarni debata atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hombar tupati ni. Amen. Marede hita sian buku ede 170 sada ayat sada 2. Tato potima dosata tu adopan ni debata martangi yang mahita ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami rikoddo asini roham disaluhut hami halak pardosa alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sedarion tu jolom jala huparhatopot hami tung najojot do hami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu say unang pabali hami sian julom alani dosa nami aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa alai hamu baun ni roha do lomo ni roham asa mangulu sesa masaluhut hageduhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asin roham dihami marhite-hite paninadingon dohot hagogoon nitodi porbadia asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amen.
Tapi gema hata baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesani dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah nunga diar sahiho ahu markite sian akka dosam. Jalanunga dijolo dilojaiho ahu markite sian akka hajatonmu. Ahu tutu ahu sadiri manalesei akka pangalosim ala hadiriokku jala dangbehu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Amin. Maredde hita sian bukwede 435 ayat sada marulupulup todiki. Ulupulup todiki ay nang dito Jesus amung sude digemai sairas rohan kumandohi sonami tinggi nungyupan Yesus Tuhani tondinawa ngajaria karban martas Tatangihon matur pukepestel di mingguta sadarion iman natar surat sian Matius biddu 20 mamukka sian ayat 20 sahat ayat 20 lalu tajahama marsikak soring marja mahamu siboto surat dohot parise hamu pangaci ay di parsapulu hamu do akka suan-suanan nemet-met alai tading do akka patik naum maul di bahen hamu songon hati goran para sinirohaun dohot haburjuon siulaud do nasadaon alai unang matading nasadaan hamu pertogi nama pitung di pasisi hamu do rongit alai ia gaja di botut tamudo marja mahamu siboto surat dohot parise hamu pangaci ai dipayas hamudo panginuman dohot makuk sian duru hape marisi paddoboa do dohot pangabusion eho parise na bapitung perbagasan ni panginumani majolo payas asa gabiyas nang duruna marja mahamu siboto surat dohot parise hamu pangaci ai sumado hamu tu tanoman na hinapur akan adenggan berengon sian duru hape marisi holi-holi ni namate dohot nasa narotak tongon songoni hamu tigor hamu nian idaun ni halak siad duru alayang gudi bagasan gok pangaciot do hamu dohot naso uhum di masahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa amin. Maredde hita sian bukwede 766 ayat sada padan nauli rap jongjok kita. Tidakon ma hapor siautai
songon na hitanidakon ni dungata sa parsiaon di sadok pertibion rakma hita madok au parsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumok palangit do tano au parsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imanan itubuan ni si Maria na gabe-gabe siya tod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman di Silatus na matetar pajel do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolo di hari patoluhon na manaik tu surgo lau udul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mangula sugot tu tanoon manguhumi hala na mangulu dot na mate au persea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria topan ni halak Kristen akan nabadia do dia sesandi dosa do dia taina mandok mula mangulu sugot daging ni halak naung mate do dia ngoluan na soda-suda. Amin. Tikting di Minggu Tasadarion tanggal 8 Agustus 2020 sada na perjulu danak nasorang di bahasa hon tuhatta do sada danak bawa di keluarga amang leo LT Lubaturuan inangi burusi tanggang na di hari Sabtu tanggal 30 sada Juli 2020 sada inganan nasida di Gang Horas RT Onom RW 10 nomor 55 onom blok duku Manang Wik 10 sada. Napa duahon naneng marbagas tikting parjolo do paduahon neng majalo pasu-pasu pabagas somma Gabriel Mahardika Agustinus Sigiro SIP MSI anak ni amata situa doktorandus AP Sigiro MM tubuh ni inata S boru parhusip nahinan ruas ni HKBP Maranata Rawalubu Resort Rawalubu Sian Huta Jalan Narogong Permai 12 F5 nomor 1 sada RT 03 07 Kelurahan Pengasinan Kota Bekasi Dohot Orwana Septi Ayu Rentama Boru Siregar Eskom Boru Niamata DL Mangolo Siregar SH Tubuh ni Inata Gunarsih Boru Simanjutak ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Cibubur Pitu Gang Mangga Opat RT 03 RW 0 Sia Kelurahan Cibubur Manang Wik 10 pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 14 Agustus 2020 sada di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB tikting paduahon neng majalo pasu-pasu pabagas somma Abiram Benhart Mauliate Nenggolan SSI anak niamata Hisar Nenggolan tubuh ni Inata Situalinda Erburu Tabunan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Semar nomor 10 RT 08 RW 05 Kelurahan Munjul Manang Wiktulu Dohot Orwana Irene Suryani Borutabba SKM Boru ni Amata Padita Doktorandus Berlin Tabba MD Tubuh ni Inata Martiasi Boru Simanulang ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Cibubur Walube Gang Ceper nomor 14 RT 02 RW 0 Sia Kelurahan Cibubur Manang Wik 10 pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 14 Agustus 2020 sada di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Nah petuluhon jemaat yang sakit mohon dukungan doa untuk jemaat kita yang sakit yaitu
Nyonya Siregar boru Simanyuntak dari WEK 1, Nyonya Tambunan boru Pakpahan dari WEK 2, David Tambunan dari WEK 2, Caroline boru Tambunan dari WEK 2, William Tambunan dari WEK 2, Amang I Raja Gugu dari WEK 3, Amang Dr. D Sibarani dari WEK 3, Nyonya Manik boru Sirait dari WEK 3, Yohana boru Manik dari WEK 3, Joshua Manik dari WEK 3, Denova boru Manik dari WEK 3, Amang D Sibarani dari WEK 5, Amang R Raja Gugu dari WEK 5, Nyonya Silitonga boru Pangaribuan dari WEK 6, Jeffrey Silitonga dari WEK 6, Del Piero Pangaribuan dari WEK 6, Amang Kasih Menyuntak dari WEK 8, Nyonya Kasih Menyuntak boru Hutauruk dari WEK 8, Vivien boru Simenyuntak dari WEK 8, Graciela boru Lebantoruan dari WEK 11. Napa opaton ucapan syukur bulanan. Sadarion papu ngupelia dohita songon ucapan syukur bulanata tapasahat ma sian lasni roha songon parbue ni hapor seota. Napa limahon pertangyangan WEK hari Selasa tanggal 10 Agustus 2021 pertangyangan WEK di Patupa secara rekaman dimulai pukul 10 siang WIB. Nah, paonopon jadwal permingguan Minggu tanggal 15 Agustus 2021. Permingguan umum bahasa Indonesia pukul 8 WIB live streaming. Permingguan sekolah minggu dok pra remaja pukul 10 WIB live streaming. Nah, papituhon pengumuman hari Kamis tanggal 5 Agustus 2021 nunga di Patupa huriata pasahaton bantuan COVID 10 sia turuas ni huriata na terpapar COVID 10 sia dohot toropna 10 onom kakak. Himbauan pelaksanaan ibadah minggu HKBP Resort Cibubur sehubungan dengan surat pemerintah Menteri Agama tentang panduan penyelenggaraan kegiatan keagamaan di masa PPKM darurat tertanggal 2 Agustus 2021 yang diperpanjang masa berlakunya sampai tanggal 9 Agustus 2021, maka ibadah di gereja dan online atau rekaman sementara ditiadakan. Sehubungan dengan itu, gereja mengadakan ibadah minggu secara live streaming. Untuk itu, dihimbau kepada seluruh jemaat HKBP Cibubur, Resort Cibubur, diwajibkan ikut serta dalam memutus mata rantai COVID-19 dengan protokol kesehatan yang ketat. Napa waluhon ruas namoding nunga marujung ngolu ruas nihuriata ima Robert Gultom amani maju nahinan umur 64 tahun hina baluhon ni inata sarmauli boru sitomorang maringanan di jalan Nangka Growong nomor 51, Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Kecamatan Ciracas, Manang Wik Opat. Modingna di hari Selasa tanggal 3 Agustus 2021. Tu udien hari Rabu tanggal 4 Agustus 2021 di TPU Rorotan. Masuk mahita tu acara maringot ruas nihuria namoding. Jongjong mahita saluhutna. Ujung perjalanan ningulin dongat tahun laos paingotok kita do sudi nang hitape di sadetiki tongdo songon nasida ikon moding alani i tok tong mahita marpak kiribon na mangulu saliling di Portibion jala sehobas manang sadi hari pehita lau mana dikon tanoon taingot mah hatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 10 lube martua ma akan amate di bagasa Tuhani olak neon tutu di doktor di masohok manasida sian paru kilo nasida aina mangihuk ma tu nasida niula nasidai tabua masudi keluarga nang si solhot na tininggal honni dongata naung jumolo modingi asa anggiak matu hatta na mangapuli nasida alani i martangyang mahita di bagasan rohat tabi.
Amin. Udul mahita songni matik ting nama sadihita akatik ting namangi boy mata jahana adong di warta jemaat songni matik ting di minguta sadarion. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di surga, yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sungguh-sungguh mengucap syukur karena di hari Minggu ini kembali Tuhan mengumpulkan kami di rumah kami masing-masing untuk memuji, memuliakan dan mengagungkan nama Tuhan. Dan kiranya setiap pujian, penyembahan dan pengagungan kami ini berkenan di hadapan Tuhan. Dan di tengah-tengah ibadah ini kami dengan kerendahan hati berdoa kepadamu Tuhan dalam doa-doa syafaat kami, yang mana di masa-masa pandemi saat ini memang kami membutuhkan Tuhan senantiasa melalui banyaknya doa-doa kami kepada Tuhan sebagai bukti bahwa betul-betul kami membutuhkan Tuhan dan senantiasa memperbanyak doa-doa kami. Di tengah-tengah doa kami ini Tuhan, kami memohon kepadamu agar senantiasa Tuhan tetap menatap kami, melihat kami, menyertai setiap kami, sehingga seluruh jemaat Tuhan dimanapun mereka berada, di dalam setiap aktivitas mereka, dalam setiap pergumulan mereka, mereka tetap kuat di dalam Tuhan, mengandalkan Tuhan, dan Tuhan memberikan kekuatan ekstra sehingga tetap setia kepada Tuhan. Kami menyerahkan hidup kami kepadamu Tuhan, dan kiranya dari setiap pergumulan kami Tuhan memberikan kami jalan keluar yang bergumul dalam kehidupan, pekerjaan dan usaha kami. Buatlah apa saja yang kami kerjakan berhasil, sehingga hasilnya dapat kami nikmati bersama dengan seluruh keluarga besar dengan penuh sukacita, dan mengakui bahwa seluruh berkat-berkat yang kami terima semuanya berasal daripada Tuhan saja. Demikian juga yang bergumul dalam kehidupan keluarga kami. Tambahkanlah kebahagiaan, sukacita, keharmonisan dalam keluarga besar kami, sehingga senantiasa kami menjadi teladan bagi banyak keluarga di dunia ini, di mana Tuhan tinggal di tengah-tengah keluarga kami, memberikan kebahagiaan dalam kehidupan kami. Yang bergumul dalam kehidupan anak-anak kami, berkati mereka Tuhan, agar kiranya anak-anak kami, baik mereka yang balita, remaja, naposo, yang dewasa, berkati, agar senantiasa dalam kehidupan mereka tetap dalam perlindungan kasih Tuhan, sehat dalam kasih Tuhan, dan bahkan bertumbuh, berkembang dalam anugerah Tuhan. Mereka yang studi, yang belajar, yang sekolah, yang kuliah, Tuhan kami berseru kepadamu agar kiranya hikmat Tuhan memenuhi mereka, sehingga mereka
memperoleh kepintaran, kecerdasan, kepandaian, dan dapat menyelesaikan segala sesuatu dengan baik di masa studi mereka, dan memperoleh masa depan yang gemilang karena Tuhan menyertai mereka. Dengan kerendahan hati mereka bersyukur kepada Tuhan. Demikian juga Tuhan, kami berdoa untuk jemaat Tuhan yang sedang menantikan pekerjaan. Berkati agar Tuhan memberikan sesuai dengan talenta mereka. Yang sedang menantikan pasangan hidup, agar kiranya Tuhan memperjumpakan dan memasu-masu tepat pada waktunya. Yang menantikan keturunan, agar kiranya Tuhan memberikan kepada mereka tepat pada waktunya, menambah sukacita dalam kehidupan keluarga mereka. Di tengah-tengah ibadah ini kami mendengarkan kabar sukacita, dikarenakan ada jemaat Tuhan yang sudah Tuhan anugerahkan seorang putra di tengah-tengah keluarga mereka, yaitu keluarga Amang Leo Lumbantoruan Inang Boru Sitanggang. Berkati mereka Tuhan, agar kiranya dimampukan, dikuatkan untuk membesarkan anak kami ini, sehingga anak kami ini memperoleh masa depan yang gemilang dalam kasih anugerah yang daripada Tuhan saja. Dan kami juga bersukacita karena ada beberapa jemaat Tuhan yang akan memasuki rumah tangga yang baru. Berkati mereka Tuhan, antara lain kami menyampaikan kepada Tuhan anak-anak kami yang akan memasuki rumah tangga yang baru, yaitu Gabriel Mahardika Agustinus Sigiro dengan pasangannya Septi Ayu Rentama Boru Siregar. Demikian juga kami mendoakan anak kami Abiram Benhard Mauliate Nenggolan dengan pasangannya Iren Suryani Boru Tamba. Berkati mereka Tuhan, agar kiranya mereka siap dalam iman, siap dalam mental memasuki rumah tangga, bahagia menjadi milik mereka, dikaruniakan anak cucu, menambah sukacita di tengah-tengah keluarga mereka dan keluarga besar mereka. Kiranya semua rangkaian acara, baik acara yang ada di gereja maupun keluarga-keluarga yang akan merencanakan acara selanjutnya, Tuhan memberkati, menyertai, sehingga kebahagiaan menjadi milik seluruh jemaat Tuhan ini. Demikian juga Tuhan, kami mendoakan untuk jemaat Tuhan yang berulang tahun di minggu-minggu ini, agar kiranya sukacita mereka terus berlimpah, karena umur panjang Tuhan berikan, murah rezeki Tuhan sampaikan, sehingga mereka senantiasa bersyukur dan memanfaatkan waktu ini untuk berkarya di dalam nama Tuhan, sehingga mereka senantiasa menjadi anak-anak Tuhan yang telah dikaruniakan umur panjang untuk berkarya di tengah-tengah dunia ini. Demikian juga Tuhan, kami berdoa untuk beberapa jemaat Tuhan yang lemah tubuhnya dan yang sakit. Tuhan, kami berdoa, mungkin ada dari antara kami yang lemah tubuhnya. Berikanlah kekuatan, sehingga dengan kekuatan ini kami sanggup untuk berdoa, datang kepada Tuhan dan memohon kepadamu agar kiranya dipulihkan dan disembuhkan dari sakit penyakit kami, sehingga dapat beraktivitas seperti biasanya. Kami mendoakan ada beberapa jemaat Tuhan yang pada saat ini lemah tubuhnya, yaitu kami mendoakan Inang Nyonya Siregar Boru Simanjuntak, Nyonya Tambunan Boru Pak Pahan, David Tambunan, Caroline Boru Tambunan, William Tambunan, Amang I Raja Guguk, Amang Dr. D Sibarani, Inang Nyonya Manik Boru Sirait, Yohana Boru Manik, Yosua Manik, Denova Boru Manik, Amang D Sibarani, Amang R Raja Guguk, Inang Nyonya Silitonga Boru Pangaribuan, Jepri Silitonga, Del Piero Pangaribuan, Amangka Simanjuntak, Inang Nyonya Ka Simanjuntak Boru Hutauruk, Vivin Boru Simanjuntak, Gracela Boru Lumbantoruan, dan banyak lagi jemaat Tuhan yang saat ini tak dapat kami sebut satu persatu yang mengalami kelemahan tubuh. Oleh karena itu Tuhan, pulihkan, sembuhkan keadaan mereka, sehingga meskipun mereka berada di rumah, mereka berada di rumah sakit ataupun isolasi mandiri, sembuhkanlah sehingga dapat beraktivitas seperti biasanya. Dan di masa-masa pandemi ini,
begitu banyaknya gelombang COVID menerpa setiap jemaat Tuhan dimanapun mereka berada. Oleh karena itu dengan kerendahan hati sekali lagi kami berdoa, datangkanlah gelombang berkat kesembuhan dan pemulihan dari Tuhan, sehingga kami dapat terlepas dari COVID ini pada waktunya sesuai dengan rencana Tuhan, karya Tuhan, sehingga kami dapat beraktivitas secara normal seperti biasanya. Demikian juga Tuhan, kami berdoa untuk bangsa dan negara kami tinggal, yaitu di Indonesia ini. Berkati Tuhan, sertai agar kiranya bangsa ini semakin maju, semakin makmur dalam perlindungan dan kasih Tuhan. Bapak Presiden, Bapak Joko Widodo dalam kepemimpinannya, tambahkan hikmat-Mu sehingga apapun yang menjadi keputusannya mendatangkan kesejahteraan bagi rakyat, khususnya untuk mengatasi pandemi ini, agar kiranya bangsa Indonesia segera senantiasa pulih karena kasih dan anugerah Tuhan. Bapa, di tengah-tengah ibadah ini kami sangat rindu untuk mendengarkan firman-Mu yang akan disampaikan oleh Inang Pendeta Rebeka Boruta Soit, agar kiranya firman-Mu menguatkan kami sehingga kami semakin bijak, bisa memisahkan mana yang baik, mana yang buruk, dan bersikap adil dalam kehidupan kami, khususnya di masa pandemi ini, sehingga kami menjadi garam dan terang, menjadi berkat bagi banyak orang, karena firman Tuhan yang selalu berada di depan kami, mengkawal kehidupan kami, dan hidup kami selalu benar di dalam Tuhan. Terima kasih Bapa, kami serahkan seluruh hidup kami ke dalam tangan-Mu, dalam nama Yesus Kristus kami ucap syukur dan berdoa. Amin. Meredehita sian bukwede nomor 714 ayat 1-2 Huhut papungupilian. Damai debatana sumurung sihan saluk naroha imana mangramoti aka hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna selamat hari Minggu. Hatani debata dihita di mingguon ima sian bukuni si Jeremia bidu 22 mamukama ayat sada rodi ayat sia songonon ma didok boti hatani Jahoba tuat maho tubagasni raja sian Juda jala hatahon ma disi hataon dohonon muma tangihon ma hatani Jahoba ali raja ni Juda nahudul di atas habangsa ni si David hodo hot aka naposom dohot na nirajaanmu aka nabongot tu aka harbanganon boti hatani Jahoba radoti hamu ma uhum dohot hati goran jala palua hamu
na tarsamuni sian tangan ni hala pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mabahin gogo tu hala dagang tu na tading dilapin doho tu nama balu jala unang duruson hamu mudar naso marpipot di ingananon ai molo diraduti hamu hataodeng sai adong do masuk tu pitu-pitu ni bagasan raja akan na marhabangsa di habangsa ni sidapit akan na marsihudul di hureta doho di hoda nang ibana nang akan na posona doho na nirajaan na alai moloso ditangyo kamu akahataon nunga pola marwari ahu tu diriku ninna Jahoba ikon gabe halongonan bagason ai songonon do hata ni Jahoba taringo tu bagas ni raja sian Juda Gilead do ho nian diau ale pucuni Libanon ikon gabe halongonan do ho bahenoku gabe huta akan naso mar angisi jala ahu padirihon do pako akka jolma pangago mangaloho ganup mardongan senjata nasida mana bahau ares akan pinilitmu jala manipalhon tu bagasan api jala torop bangso mamolusian labung ni hutaon jala didok be ganup tu donganna buasa tung songoni baheno ni Jahoba tu hutaon na sai bolon jadi dohonon nasida ma ala na tinadikon nasida padan tu Jahoba tibata nasidai jala marsoba tu akka debatasi leban uhud manguloi nasida ima sahatna Uriani tuhata di piga-piga mingguon sai di odolhon trupuk jamitatado taringo tu na pajonjong uhum dohot hatigoran manang hasitongan keadilan dan kebenaran memang macai api doi di partikiatan waing tarlumo bima di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 siaon si adong dope sebagian hala na mangulahon akka pangarupaon korupsi dohot akka perilahu na mangahut tu diri mementingkan diri sendiri manang kelompok dengan mengorbankan akana pogos adong piga-piga suku-sukun di hita na parjolo dia do aka pangulaon nadenggani apakah kita sudah kehilangan kebajikan losing our virtue kehilangan kebajikan kita pada saat ini adong sada ilustrasi sahala nama tua nunga martukot ibana jala naing lawo imana di sadahuta kita katakanlah jurusan Jakarta Yogyakarta dan kakek ini pergi naik kereta dengan tiket non-seat tanpa duduk dan dia terus berjalan di gerbong untuk mencari apakah masih ada tempat duduk yang kosong. Sekian lama dia pindah ke gerbong satu dengan gerbong lain, lalu ada seorang anak gadis yang menyapanya dan mempersilakannya duduk di tempat duduknya. Padahal pada waktu itu ada banyak orang yang tidak peduli, bahkan anak-anak muda yang terus bermain game dan banyak orang yang asik dengan dirinya sendiri. Lalu kakek ini mengatakan kepada si gadis ini, berapa lama lagi perjalanan ini? Dia katakan mungkin kira-kira ada
5 jam. Lalu malam pun telah tiba dan sampai menjelang pagi si kakek ini enak tertidur dan orang semua sudah bangun. Lalu si gadis ini dia berjalan mengambil tongkatnya. Semua orang terheran, ternyata gadis itu adalah seorang yang cacat. Lalu petugas yang mengatakan untuk menunjukkan tiket mereka masing-masing, ternyata si gadis itu dia memiliki tiket tempat duduk, dan petugas itu sangat terheran. Dia mengatakan bahwa mari aku akan menunjukkan tempat duduk yang masih ada di kelas. Bapak Ibu Saudara yang kekasih dalam Kristus, memang kebaikan yang sebenarnya adalah ketika Anda siap mengorbankan sesuatu yang Anda butuhkan. Dan inilah sebuah kebajikan yang tidak perlu dibalas. Bagaimana dengan keadaan kita pada saat ini? Dingoluta jejok dang jupak kita be aka ulau nadingkan. Ala nunga dipengaruhi aka todi zaman. Todi egosentris, egoisme, materialistis, konsumerisme, dan bahkan sampai kepada kapitalis. Dan masih ada lagi banyak roh-roh yang berkentayangan di dunia ini. Nah, siap songgop tuh rohani colmai. Di satu pihak ada orang yang semakin kaya, tetapi di pihak lain ada orang yang jatuh ke dalam jurang kemiskinan. Boy-doi Jepang di keluarga, nang di masyarakat. Nah, seolo tolong menolong. Gereja dan kita pribadi harus menemukan kembali visi moralnya. Kata Yesus bahwa orang miskin akan selalu ada di antara kita. Maka sudahkah kita berlaku adil dalam sosial masyarakat? Suku-sukun na paduahon tardok negara tahun akajol mana beragama. Alai seandong dope terdapat halak na mangulahon na seuhum. Dohot hasitongan. Bagaimana dengan ibadah kita? Kita tidak bisa menyogok Tuhan dengan 1 miliar sekalipun dengan memberi semua yang ada pada kita, jika kita masih melakukan ketidakadilan, korup, atau juga penindasan terhadap orang-orang lemah dan orang miskin. Nah, patoluhon dia nabui taulahon asa adong reformasi. Ya, seharusnya semua umat manusia, apakah itu pemerintah, para pejabat, pelayan Tuhan, dan semua jemaat bersama-sama memperbaharui dan bersinergi sebagai pelaku memerangi ketidakadilan dan penindasan, kekerasan, dan berbagai pola hidup dimanapun. Inilah tanggung jawab kita bersama agar keadilan dan damai sejahtera tercipta ada di antara kita. Uliani tuhata diturpukta maceta kasdo panurirang Jeremia tegas laho pasahaton aka teguran-teguran dohot aka kritikan pedas tu Raja Jehuda di hati-hai dohot aka jajaranna asa diradoti nasida nasa uhum dohot hasitongan di tonga-tonga ni masyarakat. Nah, sangat mempengaruhi ngolu nih bangsoi. Dia aka kritikani. Nah, parjolo ima kritikan dosa sosial. Dang adong na boy sitiron aka pambahenan perilaku manang pangulaon ni nasida ima na mga rupa memeras mabahen gogo tu halak dagang tu na tading dilapin doho tu aka nama balu doho nama durus mudar naso marpipot sikap doho tindakan nasida dang begabe penghayom dang begabe pelindung, bahkan mereka menjadi monster bagi umat aka nagali doho aka napogus di sonma di pasingot si Jeremia nasida asak boy nian introspeksi diri, asak boy nasida bertobat mardalan mana sida nian di dalam ni debata nama ngaradoti aka patik dohot padan ni debata.
Memang diboto nasida do aturan dohot uhum ni debata dohot hati gorana. Alai justru diaka peradilan manang pengadilan boido diputar balik kon nasida akana sitongi akana pogos dang be dibela aka hak-hak nasida aka parhuaso suap nabinahe nasida boido menentukan putih hitamnya perkara. Laos ido tong namasa di hatiha di zaman Amos do di aka panurirang na asing sahak tu zaman Zakaria. Jadi ido kon panurirang Amos jadi margiling-giling masongon aek uhumi jala hati goran songon sunge na soolo marsik. Amos 5 ayat 24. Situasi pada waktu itu hampir sama yang dialami oleh Amos. Memang di pada Narobi nunga diodolhon tu bangsoi bahwa debata berpihak tu aka kelompok nagali, tu aka kelompok napogos, dia ma aka kelompok napogosi. Imanakina idokna halak pendatang, halak asing aka nama balu dohot aka nasopot somarama somarina. Ima kelompok akan napogos jala sasitongan nasida nunga dilindungi patik ni debatado alanido molo tajahadi tolu Musa 5 tahun parup ulupun jala setiap adong namanggotil nasida boido akan napogosi mabuat akatabalani. Itu adalah bagian orang miskin supaya tidak ada lingkaran setan bahwa orang miskin tetap menjadi miskin, tetapi Tuhan telah menetapkan itu di hukum Taurat yang dapat melindungi mereka. Imana parjolo alasan asabui berpihak nasida tuakana pogos napa duahon alasan na asing ima ala asa di parohaon nasida aka kelompok napagosi marningot nasida najolo pe identitas bangsoi aka napogos dui di parhatobanan ni Mesir bahwa mereka dulu juga adalah bangsa budak yang diperbudak dan tertindas. Jadi mereka harus mengingat masa lalu ketika mereka sudah kaya, mereka sudah makmur, mereka harus ingat jati dirinya untuk menolong orang lain. Molo tungpe dang adong tano nasida naboy diula akan napogosi alai boy do nasida menikmati parboy ni tanoi ima ditiki gotilan songonakinani sonari dang be situasi na nasongoni no nggak berubah be di zamannya ka raja-raja nang pe dalam zona na nyaman nasida di kalangan aka raja di aka kalangan na di istana aka para sodagar aka partiga-tiga nunga go hepenga jala nasida nga songon gabe petani bedasi di tonga-tonga ni bangsoi. Jadi hak-hak tanah sudah bergeser kepada orang-orang petani yang berdasi. Inilah kapitalisme itu sudah semakin merajalela di tonga-tonga ni bangsoi. Laos ido aka panguhum pe namangulahon aka korup dan adong be kejujuran sistem keadilan dan supremasi hukum telah rusak. Pemerasan pajak, riba yang tinggi menindas dan mencekik orang-orang miskin. Semuanya itu untuk kepentingan diri mereka sendiri membangun rumah yang begitu mewah dan hidup mewah. Itulah yang sedang mereka pikirkan secara masif. Penguasa doakan Amora memperoleh kekayaan dengan jalan ketidakadilan dan penindasan. Jadi luar biasa do kritikan nih si panurirang Jeremia nang Amos pe dohot aka panurirang na asing. Kemudian nih tuhata situasi nasongoni bohado ate diperhadapkan tu masa nuaingon ekonomi sulit kudang na di PHK kudang na perusahaan aka gulung tikar lam leleng jol maun lam marpogos mak jala mati pelan-pelan jala kudang nama na dang boy be sanggup menghadapi akan nama saon. Di satu pihak adong nalam mamora di pihak na asing gudang akana bangkrut
Pohado kita menyikapi nasongonon. Dison manian bahu membahu pemerintah tarlumubi masyarakat mendukung semua program pemerintah untuk memutus COVID-19 ini dengan semua gelombang-gelombang yang semakin berubah, semakin berkembang agar negara kita ini pulih. Los onma di suarahon Jeremia asa bertobat be manian. Raja Jehuda dohot aka paranganna saluhutna nang hitape asa unang romuse aka uhuman ni debata nama ceposi. Jalan nunga duarihon debata marhite si Jeremia molodang bertobat nasida. Ikon ro nama uhuman ni debata. Tano nah di pasu-pasu debatai buidoi gabe tano hasang menjadi padang gurun. Tidak ada lagi yang akan menempati dan mereka akan terbuang ke Babel. Gabi halongonan ma pakas nasidai. Secara khusus di pemerintahan Raja Jehuda doh secara umum di bangsoi. Urian itu hatta napa dua hon kritik nih si Jeremia ima kritik dosa, spiritualitas, praktek keagamaan. Los odo kritik nih tu hatta Yesus di episteli tuaka halak parise dohot siboto surat naung tacahana kinani. Dosa-dosa yang dilakukan oleh para raja dan umat tidak dapat lagi ditolerir. Allah tidak pernah kompromi dengan dosa. Dia ma dosa na dihagigi hot debata. Ima dosa na manoba gana-ganaan. Inilah dosa yang sangat jijik di hadapan Tuhan, yang sangat dibenci oleh Tuhan. Mereka sudah lupa akan perjanjian Tuhan terhadap mereka. Nah alanido oma situasi bahaya besar di tengah-tengah umat Israel. Ketika mereka meninggalkan Allah itu sama dengan membawa malapetaka bagi umat. Alanido macai penting buhado kesetiaan nasida jado panidipata nangpe sugot di tonga-tongani kesulitan nasida di habuangan Babel. Kemudian itu hatta songona taboto memang luar biasa do mulota parsiajari taringok tu bangsa Israelon do akaraja-rajana. Pada waktu itu ternyata sudah berlangsung secara terus-menerus ibadah kemunafikan. Kemarahan Tuhan akan terwujud karena tak dapat melupakan semua kejahatan bangsa itu. Bersamaan dengan hancurnya sistem pendukung moralitas dan keadilan, para nabi-nabi baik Yeremia ataupun nabi yang lain telah melihat adanya hipokrisi, kemunafikan di tengah-tengah raja-raja, di tengah-tengah umat itu. Memang luar biasa kehidupan orang Israel itu imannya seperti zigzag ya. Apa yang dilakukan raja itu akan otomatis dilakukan oleh umat. Ketika raja tetap berfokus dan bersandar mangulahon mangaradoti patik nirebata akka bangsoi pe maddohoti doi mangihut doi. Alai coba majolo diuji molo raja ido mangulau dosa manoba gana-ganaan otomatis akka bangsoi pe parsidoho doi mangulahon songon nanilohon akka pemimpin nasidai. Ibadah mereka sangat teratur, ternyata merupakan tipuan belaka. Mereka bermuka dua, pura-pura ibadah, pura-pura bernyanyi, pura-pura memberikan korban-korban, persembahan, memainkan musik-musik yang indah, tetapi hatinya jauh dari Allah. Ibadah mereka sangat dibenci oleh Allah. Allah ini do, ison ma kritik dosa sosial, dohot kritik dosa spiritualitas nasida. Si Jeremia nunga mamereng telah terjadi tingkah laku yang rusak secara keseluruhan, total depravity, kebobrokan total. Jadi sebenarnya harus ada pertobatan nasional di sini. Maka hati Tuhan ketika mereka mau bertobat
pasti akan ada pemulihan, akan datang berkat-berkat. Tetapi jika mereka tidak mau bertobat, hukuman Tuhan akan berlaku. Kemudian ini Tuhata luar biasa, hata debata di Tikion. Yeremia adalah salah satu nabi besar yang sangat mempengaruhi semua kebijakan raja terhadap umat Israel. Buhado di partiket tanwaing. Asa belajar kita naing mah kita menegakkan keadilan dan kebenaran nasian debata. Nangpe situasi namaol nuaingon seyogianya kita harus mewujudkan itu bahen hamuliaon di kuarne debata nangpe di tongani pandemi COVID-19 siaon. Asa ima nabui tapatuduhon parbueni haporsyata di bagasan hasitongan. Ketika kita tidak peduli ada sesuatu kejadian di depan mata kita, maka itu adalah dosa. Ketidakpedulian itu juga dosa. Maka marilah kita gereja sebagai pribadi harus bermarturia, berdiakoni, dan juga berkoinonia pada saat ini. Mari kita buka mata kita buka telinga kita untuk mendengar, dan mari kita mengulurkan tangan kita untuk membantu, menolong orang yang ada di depan mata kita agar kebajikan itu tidak hilang. Tidak ada lagi istilah losing our virtue, bahwa kebajikan tetap ada sebagai identitas kita sebagai orang Kristen. Itu menjadi karakteristik orang yang percaya kepada Kristus. Amin. Martang yang maitan. Mulia tema diho ali Tuhan debata amanami marhite Kristus. Hatam naung hutangi hok kami Tuhan. Dipangi doho asa uraduti hami uhum dohot hati goran hasitongan nasekoi. Jala bui mai Tuhan patu paon nami sian tonga-tongani huriam. Hami gan marsada-sada di tonga-tongani masyarakat. Asa bui hami berdiakoni. Bui hami maka tidak koko Tuhan. Nagok holong gok asini roha doho Tuhan. Jala berpihak doho di aka napugus di aka nagali. Atong naing songoni hami pakai ma ngulu nami. Bahen habauroni pasu-pasum. Pasu-pasum ma salu naruas ni huriam Tuhan. Songon tangyang pangudianon. Naung niluhoni amanami pendeta muribo. Saya ho mana-manangihon saluhuna aka angguk-angguk di tonga-tongani pardangolan ningulu nami di tonga-tongani pandemi COVID-19 siaon. Pasdorohanami odo namar dongatok kami Tuhan jala pakai mahami bahen habaroni pasu-pasum. Atong disude aka ulon nami naing pasangapon guarmuna badiai. Jala bui hami di bagasan lasni roha. Atong sahat di homahami Tuhan urasima nasa dosa nami nagudangi asa tamahami di hadapanmu mamuji pasangapun guarmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami mulia tema rohanami diho. Amin. Ma redema hita muse laos tapasahat ma peliata.
pasahat mga peliata martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gicang, odo harorwani saluhut silihon-lihon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Pupasahat hami masian nan lihom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe wak na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparsa kami pilihanon patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silihon-lihom itu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gicang, sai pinurbadi amakuarmu, se Roma harajonmu, se saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asim marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasar honma damena tu todim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.